Ég heiti Þórarinn Gunnarsson, 45 ára rithöfundur, ég giftur og þriggja barna faðir. Ég ákvað að taka sæti á lista Frjálslynda flokksins í Reykjavík til þess að reyna að gera eitthvað gagn. Það mín skoðun að það þýði ekki að tala hlutina, maður verður að taka þátt ef maður vill breyta einhverju í þjóðfélaginu. Velferðarmálin í Reykjavík skipta mig miklu máli. Ég vill að Reykjavík og borg forgangi með hag fjölskyldunar og fólksins í fyrirrúmi. Biðraðir fólks í mataleit fyrir utan hjálparstofnanir eiga ekki að sjást í Reykjavík nútímans. Frjálslyndi flokkurinn vill umbylta almenningssamgöngum í Reykjavík og endurskipuleggja leiðakerfi strætó þannig að það falli að þörfum borgarbúa. Við teljum það sé vel mögulegt að bjóða upp á gjaldfrjálsan strætó næstu 3-4 árin eða meðan núverandi efnahagsástand varir á Íslandi. Kostnaður við slíkt geti numið 700 milljónum króna og ef tekið væri tillit til allra íbúa á stór Reykjavíkursvæðinu myndi sá kostnaður nema 4.000 krónum á mann en í Reykjavík einni 6.000 krónum á mann á ári.